أخلاقنا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin jamaah salat Jumat yang berbahagia, pertama-tama marilah kita panjatkan syukur kehadirat Ilahi Rabbi yang telah memberikan berbagai kenikmatan kepada kita semua, terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Karena dengan kedua nikmat inilah maka sampai detik ini kita masih mau dan mampu melaksanakan sebagian ibadah yang diwajibkan kepada kita, yaitu sholat Jumat. Mudah-mudahan sholat Jumat yang akan kita laksanakan kiranya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin, sebelum sholat Jumat kita mulai, ada beberapa maklumat yang perlu kami sampaikan. Yang pertama mengenai posisi keuangan Pintar Islam Al-Muslimin. Saldo awal sampai dengan 29 Januari 2004 adalah sebesar Rp2.809.000. Penerimaan dari jamaah semua pada Jumat kemarin, tepatnya tanggal 30 Januari tahun 2004 adalah sebesar Rp1.035.000. Sedangkan pengeluaran adalah untuk kegiatan sholat Jumat sebesar Rp475.000. Sehingga saldo akhir sampai dengan hari ini adalah sebesar Rp3.369.000. Oleh karena itu, hadirin sidang kepanjangan yang berbahagia, mari kita bacakan surat Al-Fatihah, dan insya Allah mudah-mudahan kita semua yang telah mensedekahkan sebagian rezekinya, dilimpahkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya. Al-Fatihah. Hadirin, pada hari ini yaitu tanggal 15 Zulhijjah 1424 Hijriah atau yang bertepatan dengan tanggal 6 Februari tahun 2004, yang akan bertindak selaku khatib merangkap imam adalah Bapak Habib Mundir bin Fuaz Al-Musawa. Alhamdulillah beliau sudah ada di tengah-tengah kita. Sedangkan muadzin adalah saudara Muhammad Dalita. Dan waktu sholat Jumat kita kali ini adalah pukul 12:11
menit. Oleh karena itu kepada hadirin yang membawa HP, pager dan sejenisnya, demi kekhusyuan Jumat kita kali ini mohon sementara dinonaktifkan. Dan hadirin, demi kesempurnaan Jumat kita kali ini, mari kita sama-sama perhatikan hadis yang satu ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qulta li sahibika yawmal jum'ati amshiqal imam yaktub faqad laghaw." Apabila Anda berbicara atau berkata-kata kepada teman Anda sementara khutbah tengah berlangsung, maka sia-sialah Jumat Anda. Demikian mohon dimaklum. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله تتم به الصالحات وبفضله وكرمه تتنزل الرحمات. أحمده سبحانه وتعالى جل وعلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أيها الإخوة، أوصيكم بتقوى الله. قال الله تعالى في كتابه العزيز: اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Limpahan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memuliakan kita dan mengizinkan kita berkumpul di tempat yang dimuliakan Allah sebagai tamu Allah. Maka Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengangkat dan membuka sanubari kita untuk hadir sebagai tamu Allah, menghadiri perkumpulan yang diridai Allah, menghadiri pertemuan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Maka berbahagialah bagi mereka-mereka yang mau memahami, bagi mereka yang mau mengkaji Allah, yang mau mengenal Allah walaupun hanya beberapa detik dari masa hidupnya. Ketahuilah bahawa pendekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah disampaikannya kepada Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa bimbingan-bimbingan ilahi rabbani adalah merupakan satu-satunya cara untuk sampai kepada kesejahteraan yang abadi. Ketahuilah bahawa taqarrub ila Allah, pendekatan kepada Allah, pengenalan kepada Allah, pengagungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah memandang waktu dan tempat dimanapun kita berada, di saat duduk dan berdiri, di pagi dan sore. Ketahuilah Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan pintu kelembutannya, pintu kasih sayangnya, pintu rahmatnya siang dan malam. Maka bentangan kelembutan ilahi rabbani yang tidak akan pernah tertutup dari sejak ayat pertama turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, 14 abad yang silam, hingga siang hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala terus membentangkan kelembutannya, memanggil hamba-hambanya untuk kembali kepadanya dan untuk termuliakan. Dari salah satu hadis qudsi yang diriwayatkan di dalam Sahih Imam Ahmad bin Hanbal dengan sanad hasan, dan juga diriwayatkan di dalam Sahih Muslim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman: Ya ibadi ya ibn Adam, Ya ibadi innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka fala ubali. Wahai hamba-hambaku, ketika engkau berharap kepadaku dan ketika engkau memanggilku, maka ku ampuni seluruh dosa-dosamu tanpa aku memperdulikannya dan mempertanyakannya. Demikian kelembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi mereka yang memahami. Akan tetapi sebagian besar dari diri kita ini terhalang kepada pintu-pintu kewaswasan, pintu-pintu sangka buruk terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, tidaklah manusia semakin banyak berdosa di alam dari umat ini terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggilnya. Dan harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat ini ketika ia berdosa adalah ia kembali. Dan tidaklah semakin banyak tumpukan dosa terkecuali semakin besar pula harapan Allah dan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kembali kepadanya. Sebagaimana firman-Nya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil hamba-hambanya yang berdosa. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas di dalam berdosa, janganlah kalian berputus asa dari rahmat-Nya Allah. Ini panggilan Allah untuk mereka yang telah melampaui batas di dalam berdosa, masih dipanggil oleh Allah, masih dihimbau oleh Allah untuk kembali kepada kemuliaan, kembali kepada kesejahteraan.
kembali kepada keabadian. Ketahuilah, semesta alam jagat raya ini yang tidak berhenti terus berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana firman-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh walakin la tafqahuna tasbihahum. Bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala segala apa yang ada di langit dan di bumi, akan tetapi kalian tidak memahami tasbih mereka. Maka setiap apapun yang kita lihat, setiap apapun yang kita dengar dan yang tidak kita dengar dari seluruh makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala yang ada di alam ini, tidak henti-hentinya bertasbih kepada Allah Raja alam semesta, dari semua yang bergerak dan yang tidak bergerak, dari yang diam dan yang padat, dari yang terlihat dan yang tidak terlihat, dari yang terbesar hingga yang terkecil, kesemuanya tunduk kepada Allah dan bertasbih kepadanya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menginginkan aku dan kalian sebagai hamba-hamba yang terpilih di dalam umat ini untuk juga bersama-sama alam semesta selalu mengingat Allah. Ketahuilah, pendekatan diri kepada Allah bukanlah harus mesti di masjid, dimanapun kita berada, di dalam siang dan malam kita. Jangan biarkan Allah Subhanahu wa ta'ala lepas dari sanubari kita. Dan ketahuilah, orang yang tidak lupa kepada Allah hanyalah para malaikat dan para nabi dan rasul, bahwa setiap manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kelemahan, yang dengan kelemahan dan dosanya itulah telah disiapkannya bentangan pengampunannya, bentangan kemuliaannya, bentangan kasih sayangnya yang terus dihamparkannya di barat dan di timur bagi mereka yang menghendakinya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak henti-hentinya dari setiap jejak dan detik menjaga kita dan melindungi kita dengan kelembutan, yang kita sendiri memahami bagaimana kejadian aku dan kalian di dalam kehidupan ini, yang kita semua berasal dari setetes air mani yang di dalamnya terkandung jutaan bahkan miliaran sel yang masuk ke dalam rahim ibu, yang dari 1 miliar sel itulah hanya satu yang hidup, hanya satu yang terpilih. Itulah aku dan kalian yang dari sel mani tersebut. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkannya di dalam hadis, Rasul menjelaskannya kepada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi-Nya pun menjelaskan kepada kita bahawa masa daripada air mani itu 40 hari di dalam rahim ibu. Lantas 40 hari yang kedua menjadi segumpal darah, 40 hari yang ketiga kemudian menjadi segumpal daging, lantas terpecah-pecah menjadi pendengaran, penglihatan, jantung, dan segala apapun yang ada pada diri kita. Maka pada 40 hari kemudian Allah meniupkan ruh, maka berdetaklah jantungnya, bernafaslah paru-parunya, maka lahirlah ia ke muka bumi dengan bimbingan Allah. Maka dipinjamkannya apa yang ada pada diri kita, dari penglihatan, dari pendengaran, daripada detak nafas dan detak jantung, yang tiadalah dipinjamkannya terkecuali dengan satu kehendak, agar kita menjadi semakin dekat kepadanya Subhanahu wa ta'ala. Dan salah satu perasaan yang mengatakan bahawa kita merupakan orang yang sudah tidak mampu lagi menjalankan hak kita sebagai seorang hamba. Ketahuilah, kerendahan diri merupakan hakikat seorang hamba. Apabila seorang hamba merasa dirinya sudah mampu menjalankan haknya sebagai hamba Allah, maka itulah hamba yang sombong. Itulah sifat yang ada pada syaitan dan musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin rendah diri seseorang kepada Allah, semakin ia merasa bahawa ia tidak mampu menjalankan hak-hak seorang hamba, maka semakin dekatlah ia di mata Allah, semakin dekatlah ia kepada kelembutannya, semakin dekatlah ia kepada kasih sayangnya, dan hanya untuk mereka lah pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketahuilah, Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak bisa dibatasi dan dibentengi, dan tidak bisa tertutup rahmatnya dengan dosa-dosa. Ketahuilah, banyaknya dosa merupakan besarnya kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semakin menumpuk dosa tersebut, semakin besar kehendak Allah agar hamba ini kembali. Dari salah satu hadis qudsi yang diriwayatkan di dalam Sahih Bukhari, Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan, ya ibadi ana 'inda dhanni 'abdi bi,
aku bersama persangkaan hamba-Ku. Ketika hamba-Ku ingin mendekat kepada Allah, maka saat itulah Allah ingin mendekat kepada kita. Wa in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dengan luasnya kelembutannya, kita bisa memahami hadis qudsi ini satu persatu dan mentafakurinya kelak, bahwa Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idza dzakarani. Aku bersama hamba-Ku ketika hamba-Ku mengingat. Wa in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Ketika hamba-Ku mengingatku di dalam kesendirian, maka aku pun mengingat hamba-Ku di dalam kesendirian. Wa in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairum minhum. Apabila mereka menyebut namaku di tempat yang ramai dan mengingatku di dalam suatu perkumpulan, maka aku pun akan menyebut nama mereka di dalam perkumpulan fi mala'in khairum minhum, di dalam kelompok yang lebih mulia lagi, kelompok muqarrabin dan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Maka berbahagialah hati yang terpanggil di dalam sanubarinya untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidaklah perkumpulan ini, kita berkumpul di tempat ini, maka tiada lagi niat yang lebih agung di sanubari ketika kita bangkit daripada solat Jumat ini, terkecuali membawa keinginan Allah pada kehidupan kita, pada setiap nafas kita, pada setiap detak jantung kita, yang Allah Subhanahu wa taala terus menanti kita untuk mendekat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa qala ta'ala alladhina kafaru wa saddu 'an sabilillahi adalla a'malahum والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. وقال تعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. أوصيكم بتقوى الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا أئمتنا الأكابر الخلفاء الراشدين المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأهل بدر وأهل الفتح والمهاجرين والأنصار وتابعين وتابع التابعين أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم عافنا وارزقنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اغفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح المسلمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم ارفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والوحدة والأمة والظلم وجميع أنواع الفتن والمحن والأمراض والأسقام ما ظهر منها وما بطن. وادفع اللهم عنا شر الطاغين والباغين والمعتدين والظالمين بما شئت. وعمل الفرائض في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الناس إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وتنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر إن الله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u fatarat wa idza al-kawakibu intasarat wa idza al-biharu fujirat wa idza al-quburu bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadzibuna bil-yawm وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum